Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde bugün yayını Qırımnı tekrar deşetli künler qaplap aldı ve biz olğan vaziyetlerni bu studiyada muzakere etemiz ve olğan vaziyetni sizge ikâye etemiz. Ve bugün Molodöjnaya qasabasında Eldar Mensiitovde kene de tintüv olıp keçti. Şimdi onı kene alıp kettiler, qayerde o da belli degil. Nariman Celâlğa, Aziz ve Asan Ahtemovlarğa, olarnı diversiyada qabaatlaylar ve mına Nariman Celâlnıñ soñki mektübinden köremiz ki, ne qadar bizim evlâtlarımız ne qadar azaplarını çektiler. Ve şimdi bizlernen canlı bağımızda New Yorktan Amerika Birleşik Devletleriniñ Qırımtatar birleşmesiniñ prezidenti Nariman ağa Asanov. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Nariman ağam. Aleyküm selâm. Nariman ağam, Qırımda yüz bergen vaqialarğa nasıl qıymet keser ediñiz? Bizim halqımıznıñ o qadar yıllarnen çekişip, oğraşıp, Vatanımızğa qaytmağa tırışıp, iç bir türlü yahşı bir kün ale daa körünmedi. O 14 yılın soñundan işğal alına kelgenden soñ bizim halqımız iç bir türlü yahşı şeyler körmedi. Em de men bellesem, Bu keçken platformağa baqıp, bizim yapqan işlerimiz bayağı yahşı keçti dep aytsaq da olur. Rus tiline çevirecem, meni añlasınlar daa belkim yahşıca. Vsё, что мы сделали, скажем, за последние два-три месяца или общими усилиями, было сделано столько хорошего и правильного, что реакция советской и постсоветской или нынешней российской машины зла по-настоящему реагирует только на одно, когда их по-настоящему что-то беспокоит или, можно сказать, даже в целом пугает. Да, непосредственно наша малочисленная нация своим поступком, создав эту платформу и, можно сказать, напомнив всему миру то, что якобы забывалось, что было, естественно, на руку российским властям, пришло к тому, что они чуть ли не в бешенстве пытаются расправиться. И, к сожалению, очень часто это происходит в рамках такого, можно сказать, без вообще без, не то что смысл, я просто не понимаю, как можно было э, арестовать и инкриминировать вещи, которые ну, просто совершенно не, не увязываются с реальностью. Не то, что Наримана Джелялова, и даже не то, что молодых ребят, я имею в виду братьев Ахтемовых, вообще не увязываются с нашим крымско-татарским, я бы сказал, особенным культурным методом борьбы за свои права. Мы глубоко демократическая нация и совершенно не причастны даже в далекой истории к какого-либо таким диверсиям или вообще придумкам, я бы даже сказал, со стороны России, которые могли бы быть, наверное, может быть, немножечко, а, ну, даже я бы сказал, поправдоподобнее, наверное. Все, что происходит сейчас, это самая настоящая реакция в виде бешенства, я бы сказал. Ну, надо помнить очень хорошо, а, мы мы боремся, мы находимся в оккупации, я имею в виду именно наши соотечественники, которые сейчас испытывают страшнейшее просто давление со стороны оккупантов. Но оккупант должен делать то, что делает. Они ни на минуту, ни на один день не собирались нас признавать там как несогласных. Они думали, скорее всего, что нас удастся или сломать, или перевести в какое-то другое пространство. Но я думаю, неуместно говорить, что то, что произошло, к лучшему. Но если мы выдержим, я, я бы сказал, наверное, эти последний, скажем, такой залп ненависти э, оккупантов, нам, наверное, в какой-то момент все-таки будет легче. Nariman ağa, ya Nariman Celâlnıñ milliy areketimizde rolü aqqında ne aytar ediñiz? Вы знаете, я бы, наверное, сказал, он не просто герой, то, что вот он оставался в Крыму, он вообще занял очень героическую позицию. И это далеко не связано то, что он посещал материковую Украину, и то, что он зам главы Меджлиса. Сам факт того, то, что он остался в Крыму и не собирался его покидать. Да, он психологически это, наверное, осознавал и, может быть, в какой-то степени был готов. Кстати, когда вот такие аресты происходят на виду всего крымско-татарского народа, у всего, по всему миру крымские татары видят, что происходит. Не уверен, что в Крыму, может быть, его все одинаково ценят или понимают, но мне очень-очень, я бы сказал, так обеспокоена за него, то, что он по-настоящему, занимав очень ответственный пост, оставаясь в Крыму, занимая такую принципиальную позицию, или отстаивая, даже можно сказать, принципиальную позицию, может оказаться совершенно вот так огульно обвиняется в каком-то совершенно непонятном диверсионном, там, я даже не знаю, на самом деле, была ли это диверсия, очень тяжело сказать, вообще были ли эти э, особенности с газопроводом, так называемым. Э, просто когда человек оказывается за решеткой за свои национальные принципы, это подтверждение того, наверное, что среди нас таких очень-очень мало. А мне на данный момент хочется сказать, что он, наверное, на территории Крыма вот так осознанно сел за решетку, огульно, просто совершенно даже что-то в виде, как, наверное, средневековых таких побуждений оккупантов призвать там народ якобы, что вот он такой террорист или вообще там, с, с помощниками якобы. Это просто геройский человек. Я все, что могу еще добавить, будучи сам, как говорится, сыном диссидентов, вспоминал, как у меня отец, когда-то находясь в Симферополе, по-моему, это были 70-е годы, может быть, начало 70-х, просидел в СИЗО, по-моему, около 5-6 месяцев в камере Вели Ибраима, и на него постоянно допросами оказывали постоянное психологическое давление. И он был уверен, что в этой камере когда-то был Вели Ибраим расстрелян. Он был уверен, что его расстреляют. Все, что я могу сказать, нет, отца не расстреляли, отец выжил, отец перетерпел тюрьмы. И я просто не представляю, через что проходит сейчас Нариман, но в какой-то степени хочу ему просто по возможности сказать, все наши мысли и наши молитвы с тобой и со всеми ребятами, которые также находятся под э, арестом. И надеюсь, оккупанты в какой-то момент все-таки проснутся и поймут, что они занимаются далеко не тем, чем нужно. Всех крымских татар не запугаешь. И сделав такую реакцию, якобы задержав Наримана, продержав его, я так понимаю, с начала, с 4 сентября еще будут собираться додержать его до октября, а потом никто не знает, что будет дальше. Якобы с заложником, вот, не дай бог, вот мы что-то опять начнем соображать на дипломатическом уровне, и мы будем здесь якобы а, вам в ответ отправлять такие посылы, вот как будет плохо вашим крымским, которые здесь. Заниматься такого рода террором могут, наверное, только российские оккупационные власти, ну, разве что, может быть, похожие два-три режима, которые все, все еще, может, сохранились так на мировом пространстве. Нариману все, что могу пожелать, силы и больше всего на данный момент, пускай знает, что он не один. Он, он в любом случае может нас не слышать и зачастую, может быть, не сможет нас даже слышать или видеть, но мы с ним, и все наши э, мысли, еще раз, если так можно сказать, молитвы будут только за него. Nariman ağam, daa eki evlâdımız, bu Aziz ve Asan Ahtemovlar, eki doğmuş qardaşı ve bütün cemiyet, bütün cemaat bu balalarnı tanıy, o qadar vatansever balalarımız, er kes, evlâtlarımız, er kes bunı ayta, olar tek Qırımnı sevgeni içün, olar mına tek bizim qırımtatar bayrağını kötergeni içün böyle şeylerge oğradılar ve olar, elbette ki, Pek olar azaplardan çektiler, olar, olarnı çekiştirdiler Nariman ağanı da, mına Nariman ağa mektüp yazdı ve o mektüpni közyaşsız oqumağa çaremiz yoq. Añlaymız ki, nasıl azaplardan bu bizim balalarımız keçti, nasıl azaplardan Nariman ağa keçti. Ve böyleliknen mına Bizim milletimizni, bizim milletimizge başqa, başta satqınlar dediler. Şimdi bizge terrorist deyler, ekstremist deyler. Ne içün? Meni duyasızmı? Evet, evet. Если не так давно вспомнить, как был, по-моему, убит Литвиненко, такой бывший сотрудник ФСБ, который в какой-то степени в свои, скажем, рабочие годы устал взрывать здания и таким образом, я так понимаю, была сговорена российская медиа или средства массовой информации, обвиняли в этом чеченцев. Вот. Когда этих двух молодых ребят я посмотрел на видео, якобы а, допрашивали, я могу сказать одно. Во-первых, я не могу быть террористом, или мы не можем быть террористами на своей земле. Нас оккупировали, и мы находимся под оккупацией. И когда людям инкриминируют якобы, что там какая-то сумка, какая-то там взрывная мина или снаряд, который должен был взорвать. Давайте начнем с того. Никто не знает, какими иезуитскими методами они умеют подавлять волю человека. Вполне возможно, что там даже и применялись и какие-то медикаменты, или, как их называют еще, медицинские препараты, или, может быть, вполне возможно, что и какие-то химические. И физические средства никогда не, скажем так, не отсутствовали. Жалко ребят, естественно, потому что, ну, явно они ни при чем. У нас такая молодежь, можно сказать, в каждой деревне и в каждом городе, которые любят свою родину, родились в Крыму. Очень многие успели родиться в Крыму, скажем так, после возвращения домой из мест депортации, ссылки. Когда человек не готов психологически, даже нет у него мыслей к тому, что его будут обвинять якобы в таких вот... Понятно, что это будет не там, условное там, преследование, или это будет даже какой-то срок, может быть, в виде там, лишения свободы. Они даже об этом не подозревали, не думали. Их можно было, я так понимаю, не только и психотропными какими-то препаратами изменить. Их могли просто психологически запугать. Не все готовы на такие, не то что же поступки, я бы сказал, на такие испытания. Очень жаль то, что их вынудили признать вину, который, поступок, который они якобы совершили по сведениям ФСБ. Но я, как вам сказал, когда-то у них удалось вот такому, как Литвиненко, выйти и сказать, я устал якобы этими вещами заниматься. Эта машина зла, она никогда не устанет. Нет одного, будет другой. Будет другой разговаривать, они найдут третьего. Еще раз возвращаясь к тому, что оккупанты по-другому себя вести не могут. И самое страшное то, что они не брезгуют даже такими молодыми людьми. И обвиняя Наримана в том, что якобы он сговорил или подговорил этих ребят для соучастия, это просто абсурд. Это совершенно не... Это просто ни в какие рамки не входит даже. Никакой, какая-то правдоподобность. Это просто смешно. Что касается Сатхан, или якобы у нас есть такие кооператоры, или которые пошли на сотрудничество, у меня просто нет энергии рассуждать много о людях, которые, естественно, как говорят, семьи не без уродов. У нас там тут это бывало, но в процентном отношении это просто мизер, и я рад. Рад и буду рад таким героям, даже как эти молодые ребята, которые просто, может быть, были настоящими любителями. Не то, что были, они и есть любителями по-настоящему Крыма, и нам таких будет очень-очень долго не хватать. Nariman ağam, siz, siziñ anañız ve babañız, mına siz aytıp keçtiñiz babañız aqqında, olar da milliy areketimizniñ faal iştirakçileri olğan ediler ve olar Qırımda qayerde doğdılar ve ne içün milliy areketimizge qoşulmağa qarar aldılar? Pek ağır bir sual. O, Vatanı sevgen içün, Vatan körmek içün и больше всего я так вынужден сейчас уже это признать. Потерпеть можно, скажем, не увидев какую-то гору. Мама была по происхождению, должна была быть ялтинской, она родилась, к сожалению, в Узбекистане еще до депортации, они, их семья была раскулачена в 20-е годы. Или можно, если сказать, как отец скучал по своей маленькой, ну, тогда можно было сказать, деревне, он симферопольский был, Луговой, то, что сейчас. Просто сам факт того, то, что какая была огромная несправедливость совершена по отношению к нашему народу, их выводил, я бы сказал так, вывело из состояния, скажем, такого обыденного такого равновесия, когда человек мог проснуться, пойти на работу и все. Отец после депортации пережил ужасные годы на Урале, и в конце 50-х, нужно признать, наш народ начал приходить в себя. И, если я не ошибаюсь, первые жертвы национального движения уже были жертвы, это были узники, их, как говорится, просто-напросто арестовывали, то же самое инкриминировали и говорили про так называемую советскую конституцию, которая не подразумевала сидеть за Крым, но очень хорошо и легко справлялась с людьми, которые могли бы якобы нарушать паспортный режим, находясь в Крыму, за что у меня отец, кстати, был второй раз осужден. Он просто хотел жить в Крыму, где ему не давали прописываться. И после арестов, естественно, заставляли человека отказываться от его принципов. Отец не отказывался. Вот в данном случае, я почему говорю, Нариман занял очень героическую позицию. Проживав в Крыму, это был просто тот самый сигнал, оказываясь в структуре государственного органа, признанного, кстати, на международной арене, это далеко не, как вчера, по-моему, на каких-то российских новостях высказались по поводу Меджлиса, якобы это группировка. Меджлис не может быть, нужно научиться правильно переводить всем тем, кто пытается навязать какую-то такую низкую категорию Меджлиса. Меджлис не может быть любимым или нелюбимым, или предпочитаемым, или непредпочитаемым. Меджлис — это государственный орган. Это орган, который управляет крымскими татарами. И находясь в Крыму, я возвращаюсь к 2014 году, когда наши большие лидеры были вынуждены покинуть и до сих пор вынуждены находиться за пределами нашей Родины. Нариману удавалось оставаться. Вот точно так, когда-то у меня отец в конце 60-х приехал, в 70-х, и вот таким одиночкой остался за решеткой. Да, его пытали, его давили, пытались убить, как мой отец был уверен, что его убьют. Может быть, так даже было бы легче сопротивляться, зная, что если тебя убьют, зачем тебе, как говорится, переживать? Ну, тебя не будет. Нет, они его отправили этапом, он досидел где-то, по-моему, в Сумах. Тогда это была, естественно, большая советская такая территория. Что касается мамы, мама была в процессе ташкентского, так называемого демократического похода студентов. Она тоже никогда не отказывалась от своих принципов. Кстати, тогда очень многим предлагали, говорили, откажитесь от того, что вы хотите восстановления прав крымских татар, то есть тогда боролись, чтобы просто вернуться домой. Сейчас немножко по-другому. Мы хотим, чтобы Крым вернулся в цивилизованное или, скажем, хотя бы в правовое русло, то есть вернуться в украинский конституционный формат. И когда это возвращается к 70-м, тогда люди просто хотели жить в Крыму, и за это тоже жестоко были наказаны. Сейчас страшнее, я бы сказал, даже опаснее. Тогда все равно как-то можно было, скажем так, быть арестованным. Ну, если не убьют, то попытают, но в какой-то степени ты знал, что так сильно. ну, не исчезнешь. Сейчас ему намного опаснее, это, скорее всего, более иезуитские методы а, начала 30-х, наверное, или сталинских репрессий, когда человек мог просто исчезнуть в результате 2014 года аннексии 2014 года мы были свидетелями очень многих случаев, когда людей просто не находили. А, ну, еще раз скажу, что такое, я бы сказал, бешенство оккупанта вызвано тем, что мы что-то делаем правильно. Они хотели, чтобы все замолчало, все утихло. В принципе, такой какой-то момент и наблюдалось между, скажем, там, 16-м, 17-м, как будто бы еще на дипломатическом уровне что-то происходило, пытались поднять э, оккупацию Крыма. Ну, последние 2-3 года, можно сказать, после 19 наверное, так не было явно. И, может быть, пандемия какую-то свою а, негативную роль сыграла. Естественно, до сих пор она, я так понимаю, есть. Но крымская платформа это было явно не то, что хотели бы услышать в Кремле. Sağ oluñ siziñ fikirleriñiz içün ve bizim diasporamız milliy areketimizde müim rol, daima müim rol oynağan edi. Mına siziñ planlarıñız nasıl diaspora tarafımızdan, Amerikada yaşağanlar tarafından bir şeyler planlaştırılamı? Evet, bu ayın sonuna qadar beklep olamamız, amma bizim özümizniñ bir faaliyet kibi bir areketlerimiz bar. Faaliyette de yapılacaq eñ balaban şey olsa, bir haberimiz olur. Demonstration olacaq, demonstratsiya protesto будет. Ассоциация, во всяком случае, уже намерен, уже, на, уже нацелена на определенную дату. Сейчас я не могу это все детали обговаривать, но, естественно, понимаете, здесь демократическая страна, здесь все разрешается в плане того, что выйти и продемонстрировать себя. А она будет приурочена к определенной дате, и вы узнаете. Nariman ağam ve daa bir sualim olacaq. Siz tüşünmediñizmi, ne içün öyle ola ki, er bir nesilimiz asırlar boyu böyle mına küreşlerge oğray? Скорее всего, вопрос очень ну, для большой дискуссии. Но давайте начнем, наверное, с 1783 года, когда мы по-настоящему потеряли свою государственность. Да, мы не пролили реки или море крови, но давайте начнем чуть-чуть раньше, когда мы имели свою государственность. Да, у нас серьезный был, скажем, не доброжелатель. Ну, по тем временам, может быть, какая-то часть Российской империи была связана с древним, скажем так, тюркским миром. Но там очень много связано, наверное, еще и на злопамятстве. Естественно, если я не ошибаюсь, в этом году 400 или сколько можно было правильно посчитать, год, когда мы установили посольство под, на, или под горой или улица Подгорная, если или, или Подгорный массив, там, я не знаю, в Москве кое-кто, наверное, понимает, о чем я говорю. Это вот именно был тот год, когда была сожжена Москва. Естественно, это пришло к тому, когда с нами, скажем так, расправились при Екатерине, но мы ее пережили. Да, была ужасная столетняя такая выдержка нашего народа, которая заставила миллионы уехать из Крыма. Можно сказать, это были, может быть, даже первые депортации. До 1944 года можно было бы, наверное, назвать еще две. Почему мы так долго мучаемся? А, ну, я уверен, мы, наверное, самый непокорный народ. И удивляет меня то, то, что нас так мало осталось, и мы все еще пытаемся, э, скажем так, идти против большой массы, которая окружает нас в Крыму. Мы очень не то, что даже непокорны, мы по-своему знаем где-то в глубине души, что Крым — это исконно крымская земля, крымских татар, как нас называют. Мы имеем огромнейшие, древнейшие корни, начиная с кимеров, тавров. И если уж говорить о первых, тех, кто поселились, наши ялобойские, это мы все прекрасно знаем, сколько веков назад мы уходим. Мы самый древний народ этого полуострова, нас никто не изменит. Как бы они ни пытались переписывать историю Крыма, ДНК человека не изменишь. Мы боролись веками, и давайте говорить правду, мы Сталина пережили, мы 60 лет ужасной депортации пережили. У нас сейчас на носу, скажем так, седьмой год. Семь с половиной лет, как мы оккупированы в очередной раз от того же самого соседа, так называемого. Переживем и его. Ve soñ Переживем и будет. Будет. День будет у нас, как говорится, и будет и на нашей улице счастье. Amin. Biz de böyle ümütlernen yaşaymız. Ve vatandaşlarımızğa ve mına bugün apishanelerge tüşken bizim evlâtlarımızğa ne aytmağa ister ediñiz? Çünki daa bir qaç insan bar, olar da şimdi olarğa on dört künlerini berdiler. Olarğa epsilerge ne aytmağa ister ediñiz, olarnıñ ailelerine? Anasıları, babasıları sağ olsunlar, o qadar qaraman balaların östürgen içün. Soylarına quvet kelsin. Hapiste qalınğan adamlarğa sağlıq tilecem, quvet, em iç bir kün unutmasınlar, bütün dünyada yaşağan, bilgenler, qırımtatarlar, añlağan Çeşit milletlerden adamlar olarnen beraberdir. Olarıñ yapılğan işi şimdi eñ büyük qaramanlıqtır. Cesaretlikten ğayrı başqa bir şeyni tüşünmesinler. Quvet olarıñ yanına kelecek, olarıñ yardımcısı olur. Halq olsun da, bizim tüşünmelerimiz olsun, bizim dualarımız olsun, olarğa o quvet kelir. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa. Sağ oluñız böyle siziñ destek sözleriñiz içün, böyle çıqışıñız içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız ve sağ oluñız sizge aytamız ve diasporamızğa da çoq teşekkürlerni bildiremiz. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, hatırlatam, bizge Amerikadan, New Yorktan bizim diasporamıznıñ prezidenti Nariman ağa Asanov qoşulğan edi. Yayınımıznı ise devam etemiz. Bugün yayınımız devamında bir çoq insanlar bizlernen bağlanacaq ola ve bütün çıqqan insanlarğa öyle qorqmağanıñız içün, fikirlerni bildirgeniñiz içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Tek öyle birlikte olıp biz bütün bu ağır künlerni yeñerik ve rejissörlarımız daima bizim Viberimizni köstere, istegenler çıqışta buluna bileler ve isteseñiz öz fikirlerini bildirmege, isteseñiz çıqışta bulunmağa, destek sözlerini aytmağa bizlerge qoşula Bilesiñiz. Ve men şimdi Nariman ağam, ağamız Polozovnıñ, Polozovğa apiste olğan mektüpni yazdı ve siz onı içtimaiy ağlarda köre bilesiñiz, bu mektüpni. Ve bu mektüpni er kesge oqumağa tevsiye etem. Bu mektüpten añlaşıla ki, Bu repressiv maşina ne yapqanını, bu mektüpni er kesge oqumağa tevsiye etem. Men de bu mektüpten mına bir qısqa qısımnı sizlerge oqurım. Vskore mı priyehali na mesto, menâ, menâ ne snimaye meşok i naruçniki proveli v kakoye-to zdaniye, v tsokolnom pomeşçenii. Ono bylo svetlım. V komnate nahodilos Минимум четыре человека меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начинал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят, используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление. После него мягким голосом разговаривал добрый дядя, спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой, говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня два пути – плохой и очень плохой. Видимо, стрессовая ситуация, мои знания о том, что случилось в подобных подвалах, и ряд еще нескольких причин заставили меня говорить. Простой человеческий страх сделал свое дело. Я много раз думал над тем, как поведу себя в подобной ситуации и знал, что это не самая сильная моя сторона. Рискуя повседневно в публичном пространстве, я хотел быть стойким героем. И здесь но. Nariman ağamız epimiz bizler içün ep bir qaraman oldı ve olacaq ve bütün bizim. bu repressiv maşinağa tüşkenler, olar, bütün bu balalar, bütün bu evlâtlar bizim qaramanlar. Ve mına bu mektüpten añlaşıla ki, neler olar anda yapalar. Men tekrar bunı oquyım, Ugrojali, çto u menya dva puti, plohoy i oçen plohoy. Şunıñ içün bizler añlamaq kerekmiz, nasıl alda bizim vatandaşlarımız ve, elbette, keliñiz pervasız olmayıq, bu ailelerge desteklerni köstereyik ve mahkemeler olğan vaqıtta da çıqmağa tırışayıq ve öyle birlik olayıq, böyle birlik olıp, biz ille bu Repressiv maşinanı yeñerik. Biz sovet devirini yeñdik, bu künler de, bu künler de ille keçer ve Vatanımızda serbest yaşarıq. Ve şimdi bizlernen canlı bağımızda, canlı bağımızğa bizlernen bağlandı bizim belli, istidatlı, sevimli ressamımız, bu Zarema hanım Trasinova. Selâm aleyküm, Zarema hanım. Selâm aleyküm. Zarema hanum, mına olğan vaziyetke nasıl qıymet keser ediñiz, ne aytar ediñiz? Aytmaq duyğudan başqa şey, yanıp küyüp bu künler içinde er ne bar, ne yoq, nas haber bar, onı baqıp oturamız, eşitip oturamız, ne yañılıqlar şimdi Daa er bir bağ, ne qadar mende bar bağ bu oğlannen, onı kompyuterden baqıp çıqtım. Sanki dersiñ, daa bir kere körüştim, daa bir kere laf etem Narimannen. O künü baqtım onı, Smısl jizni, anda bir nesi bir seçip aldım, bir Qorqu bar mende degen qorqu, nas qorqu eken, bir zalım yer nege tüşsem, bala-çağam, qorandam ne bolur, eñ balaban qorqum şudır dep, amma o mağa bek tesir etti, sanki duyğu bar edim, yoqsam, nu, bu yolda cürgen oğlan, halqın qayğırğan oğlan, Ebet, bu şeylerni tüşüngendir, ne alğa qalacağını bizde şimdi başqa çare yoq, ille bir qapqanğa tüşecek tayın bola bizim halqımız. O da oğlan politolog olıp, o qadar çoq şeylerni bilip, añlap, aqıllı, böyle vetanperver oğlan, ebet, o tüşüngendir bu meseleni, böyle şey olacağını. Biz de Biz de tüşünemiz, bu yollarnı çoq keçtik biz, qaç yıllar sürgünlikte bolıp, çoq adamların nasıl alğa tüşkenlerin aqılımızda, iç unutmacamız oların. Onıñ içün mağa bek tesir etti bu güzel oğlan, güzel demek de az, neçün deseñ, o Qayda körsem, menen bek yaqın, sevginen aramız öyle bolğan edi. Sanki liçnoye отношение ne bylo, koneçno, lâkin on oçün otzıvçivıy, dobrıy, prosto intelligentnıy, gluboko intelligentnıy çelovek. Onıñ içün dlâ menya neponyatno daje, kak mogli emu takoy vot dать obvineniye ili привязать к nemu takoy postupok, kotoryy ne ukladывается даже v golove s ego nravstvennostyu, s ego moralyu, s ego otnoşeniye k jizni. Oçün porâdoçnıy, oçün dostoynıy çelovek. Takih rebât u nas nemalo, koneçno, no vot takih vot, kak on, eto kak, eto tiyın v çayu, buket v blagorodnom vine, mojno skazat. Bizim da. Da, eki bizim evlâdlar, evlâtımız Aziz ve Ahtem, olar da, olar da genç balalar, olar da, olarnı da şimdi bizim milletimizniñ mına sovet devrinde dedi, aytqan ediler satqınlar, şimdi bizler mına terroristler, ekstremistler oldıq, diversiyalarnı yapmağa. Mına bu aqqında ne aytar ediñiz? Ne içün böyle bizge davranışlar, bizim milletimizge, milliy areketimiz bizim, bilemiz ki, nasıl milliy areketimiz bizde o qadar ikmetli olğan edi, amma mına şimdi biz oldıq terrorist ve ekstremist. Endi diversant. Bu sözler tek bizim halqımız içün baylanmağan. Bu sözler, şimdi baqsañız, ortalıq Qayda barsañ, qaysı bizim kâinatnıñ, verniye, kâinatnıñ degil, sovet ükümetiniñ yerlerini baqsañ, er bir yerde böyle, böyle, nu, boğalar adamların, er taraftan, tek bizimki degil. No, bizge bek qıyın, neçün deseñ, özümizniñ toprağımızda endi kelgende, endi açılıp, güllen, ösken halqımız Gururnen yaşamaq vaqıtta ille mına bir şey, bir pancasını urıp, mına böyle bir şeyler ola da, oldı verniye. Poetomu bizge onıñ içün daa ziyade körüne bu ağırlıq, bu qayğı, bu belâ, başımızğa belâ daa bir kere, qaç kere bola. Bu şeyden qutuldıq, kene böyle şeyge oğracamız. Bu yaş civanlar, bu yaş oğlanlar, bu bizim millet, Vetanımız kerçekten güllensin dep yaşağan halq. Böyle terrorist, ekstremist degen şey asıl kelişmey bizge, asıl kelişmey. Biz, halqımız öz Vetanını dülber etip tırışqan. Özü qura, bir kimseden yardım soramağan, özü tırışa, bağçalar oturtıp, dülber olsun Vetanım dep. Neujeli bizlerin bir daa bir böyle podrıv zaнимался? Голову придет. Zarema hanum, ve mına olğan vaziyette milletimizge, bu ailelerge, mına bu aileler, bilesiz, azaplarğa oğradılar, naşı rebâta ih pıtali, eto vsem izvestno, proşli, proşli oçen tyajolıye pıtki, ve olarnıñ ailelerine ne aytmağa ister ediñiz? Aytmağa prosto yüregim sızlay, onı nasıl etayım, sabır degen şey pek küçlü şey amma, sabır etme, halqımız olarnıñ qol tuta, bütün yürekleri olarnen, bir çare tapıp halqımız ebet bu muracaat etecektir da bir çıqacaqlar, qol tutacaq ebet. Yanında olmaq kerekmiz. Qorqmasınlar. Bir şey bolur, bu çoqqa barmaycaq ğaliba, o şeyler. Uje qaynap tura, estağfurullah. Sabır beriñiz, oğa küç quvet, ruhını beriñiz oğa. Mına bizde Abdenanova degen qız bar edi. O qadar ükümetke yapqan şeyler, qolun kestiler, köksün kestiler, öldürdiler. Naz dayandı sabiy, 19 yaşında qız. O yaşlar da, aqaylar, olarnıñ ruhu yüksek, balaban, onıñ içün olar çıdarlar edi, halqımız da qol tutar, nasıl yürekten, göñülden, er taraftan, er taraftan. Kerek olsa, çıqmaq da kerek, bir, bir, birleşip, beraber halqımıznen beraber olarnıñ ruhun kötermek kerekmiz, dep, dep. Çoq sağ oluñız, Zarema hanım, sağ oluñız destek sözleriñiz içün, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün, biz sizge can yürekten minnetdarmız. Nasıl çette qala? Sağ oluñız, Zarema hanım, çoq sağ oluñız. Tekrarlayım, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim yayınımızğa qoşulmağa isteseñiz, destek sözlerini aytmağa isteseñiz, bizim Viberlerimiz bar, anda yazıñız ve Skype'ımıznen de bağlana bilesiñiz. Ve böyle etip keliñiz beraber olayıq, keliñiz bir nabız altında olıp, Bu ağır künlerni, bu olğan vaziyetlerni beraberlikte yeñeyik. Aytqanıñız içün, göñülleriniz alğanıñız içün, bu bugünki künde epimiz içün, er bir aile içün. pek müim, şunıñ içün pervasız qalmayıq. Şimdi ise men ister edim ki, biz Nariman Celâlnıñ faaliyetini epimiz bilemiz, epimiz pek çoq ürmet etemiz ve Nariman ağamız serbestlik aqqında, tilimiz aqqında neler aytqan edi, keliñiz seyir eteyik, soñra devam eterik. Эй, вы что в Крыму совсем хвосты поджали? Боитесь показать свое несогласие, миритесь с несправедливостью, молчите, когда нужно говорить. Скоро мир поверит в то, что крымские татары довольны нынешней жизнью. Восторгаются Тавридой, развивают новый бизнес, торжественно провожают детей служить в российскую армию, устраивают концерты и ярмарки. Им отвечают. Вы сбежали и уже не понимаете, каково это жить сегодня в Крыму. Каково это ждать, что к тебе рано утром в дом начнут ломиться вооруженные люди? За честное слово могут уволить с работы, разрушить бизнес, посадить в тюрьму. Вы не можете указывать, как нам здесь жить. Вот вернитесь и сами делайте то, чего ждете от нас. И этот диалог повторяется изо дня в день, из года в год. Он легко увлекает нас. Стороны находят новые аргументы в свою защиту, десятки лайков, репосты и комментарии. Мы без сожаления бьем болевые точки друг друга, обвиняя кого в трусости, а кого в бегстве. Но большинство из нас боится признать, что наш оппонент в этом споре может быть и прав. Ведь то, что наш собеседник живет в иных обстоятельствах, не подвергнут нашим рискам, но и не имеет наших возможностей, не делает его автоматически неправым. Не стоит забывать, что мы по обе стороны адаптируемся к обстоятельствам. Мы перестаем замечать уродство, проникающее в нашу жизнь, остро реагировать на него, начинаем принимать его как норму жизни. Соглашаемся на общество недостойных людей, лицемеров и лжецов. Более того, к нас к этому активно подталкивают, стирая моральные границы и поощряя предательство собственных убеждений. Мы позволяем себе насмехаться над слабостью другого, даже не попытавшись узнать ее причину. Мы начали радоваться неудачам и ошибкам друг друга, лишь бы оказаться правыми. И окрик со стороны вполне может помочь осознать нам, что мы стоим не на твердой земле, а стремительно погружаемся в трясину. Не стоит забывать ставить себя на место тех, к кому мы так категорично апеллируем. В своей погоне доказать правоту мы можем окончательно разорвать связующие нас нити, чего и добиваются наши недруги. Гораздо правильным и полезным было бы использовать возможности друг друга. То, чего не можете вы, могут они. То, чего нет у них, есть у вас. Нам давно пора научиться достигать синергии, умножать наши возможности и энергию. Но для этого необходимо научиться вести правильный диалог. Yayınımıznı devam etemiz. Şimdi bizlernen canlı bağımızda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Türkiye temsilcisi Zafer ağa Karatay. Selâm aleyküm, Zafer ağa. Aleyküm selâm, hayırlı yayınlar. Sağ oluñız. Zafer ağa, mına biz bilemiz, Qırımda neler-neler yüz bere ve Nariman ağamız mına mektüp yazdı ve biz añladıq ki, bizim evlâtlarımız anda apiste azaplar çektiler, olarnı pek çekiştirdiler. Mına yüz bergen adise-vaqialarnı nasıl izaatlarsıñız? Elbette, bu Rusyanıñ, Kremliniñ Qırım ve Qırım tatarları üzerindeki maqsatlarını amelge keçirmek içün yapqanları bir operasyonıñ bir devamı. Yani bunıñ senaryesi Kremlinde yazıla, bunıñ senaryosı, planları Kremlinde ve Moskovada yapıla ve bunlar Qırımda amelge keçireler işğalci onların adamları tarafından. Ve bu da mına Qırım platforması keçirildi. Qırım platforması Rusyanı ta evelden de aytqan edik, Putinni pek açuvlandırdı. O devirlerde boyuna ayttılar, bilesiñiz, mına qoşulmasınlar, çet memleketlerniñ qoşulmaması içün pek çoq operasyon yaptılar. Ve qoşulğanlarını da ayttılar, biz not ettik, dediler. Bu not etkende, elbette, buğa qoşulğan memleketlerge Putinniñ şimdiki vaziyette ücüm etmege çaresi yoq, küçü yoq. Onıñ yerine birinci olaraq Qırım bu platformanıñ rövanşın, intiqamın Qırım tatarları üstünde almağa kiriştiler. Ve bunu da nasıl yapayıq dediler. Elbette ki, Bileler ki, siyasiy taraftan, politik taraftan qırımtatarların, qırımtatarların yolbaşçıların böyle alsalar, bütün dünyağa bir şey, iç bir dep añlatıp olamaycaqlar. Amma onıñ yerine bir oyun yapayıq dediler. FSB klassik yapqan oyunları, bunı Çeçeniya zamanında, Çeçenistan cenginde de yaptılar, başqa şeylerde de yaptılar. Bir qabaat uydurdılar, bunı azırladılar, bunıñ senaryonı yaptılar ve 3 sentyabrden başlap adım-adım yaptılar. Bugünge qadar eger Nariman Celâlnı başta tutıp alacaq olsalar, ana Qırım platformasına keldi, anda bir sürü çıqışlar yaptı, qaytqanda kontrol noqtasında da ala bilir ediler. Amma aselet sanki onıñ arqasında emen peşinden olğan kibi köstermemek içün bir azırlıq yaptılar. Onı da 3 sentyabrde amelge keçirip, başta 3 sentyabrden eveli Anqarada bir patlatma yaptılar, nasıl bir patlaması, bala, bala şeyi kibi. Ondan soñ o maallede Narimannan yürgen, Narimannan yaqın olğan bu arqadaşlarımızın, Ahtemlerin, Ahtemovların yanında olğan bir şey, onlarnı aldılar. Ertesi künde Narimannı aldılar, Celâlni aldılar. Men şunı aytayım, Nariman bu Anqaradaki patlama arqasından Asan ve Azizni almaları ve diger arqadaşlarnı hemen ertesi künde Nariman Celâlni alğanlarında hemen aqlıma keldi, içime doğdı ve bunı ayttım da bir qaç yerde, bunı bir sanki bir terrorist kibi kösterip böyle bir oyun yapacaqlar, bunı bir arağa ketirecekler dedim. Aqiqaten de bir kün sonra da bu oyunları ortağa çıqtı. Amma aqiqaten FSB çoq basit bir, çoq adiy bir iş yaptı. Mence, dünyağa masqara olalar böyle teatro kibi qabaatlı uydurmalarnen. Zafer ağa, asılında er vaqıt bizim milliy areketimizde diasporamız müim rol oynay edi. Siz öyle protesto aktsiyalarnı yapmağa közde tutasıñızmı? Elbette, esas mesele bugün, baqın, protesto meseleler soqaqqa çıqıp, şeyler yanında da yapmaq lazım, amma bugünki künde bu sosyal media vastalarınen, Twitternen, Facebooknen ve doğru diğer bir çoq vastalarnen doğrudan tesirli olğan insanlarğa, siyasetçilerge, politikacılarğa, bürokratlarğa, gazetacılarğa, media qurulışlarına, sadece Türkiye değil, dünya boyunca ulaşmaq, onlarğa öz sesini tuyurmaq mümkün. Bugün dünyanıñ qayerinde yaşasa yaşasınlar, ister Qırımda, ister başqa yerlerde, qırımtatarlar oturğanda internet arqalı olaraq bugün Avropadaki pek çoq siyasetçige, ministerliklerge, insan aqları qurulışlarına seslerin yetkizmege çareleri bar, bu qolaylıqlar bar. Onıñ içün bizim bir qaç adamın, 300-500 adamın bir yerlerge çıqmalarınıñ qadar da bütün dünya boyunca belli küçlerge, Birleşken Milletlerge, Avropa memleketlerine, gazetalarğa, dünyadaki tesirli olğan neşir organlarına Qırımdaki vaziyetni añlatqan mesajlar yapmaq kerekmiz, faaliyetler yapmaq kerekmiz. Bu sadece rus tilinde değil, ukrain tilinde, qırımtatar tilinde, türk tilinde, ingliz tilinde, fransız tilinde, ispanyol tilinde, arap tilinde yapmaq kerekmiz. Bu qadar belki bizim qabaatimiz değil, dünyanıñ pek çoq tarafına işte bu belli sebeplerden darqağan halqımız, amma bu dünyanıñ çoq çoq çeşit yerlerine darqağan halqımız da ayaqta turıp, bilgisayarnıñ başında ya da iş yerinde çalışa bolsa bile cep telefonını alıp pek çoq iş yapması, pek çoq Qırımda olğan vaqialarnı dünyağa, halqqa eşittirmege imkânı bar. Buña baqmanıñ yollarını areketke keçtirmeniñ, keçmeniñ çarelerine baqmamız kerek. Zafer ağam, bugün bizim milletimizni terrorist dep tanıylar. Sovet devirinde bizge, sovet devirinde bizge satqın dep ayta ediler. Şimdi bizge deyler terrorist, ekstremist ve Meclisni mına terroristik teşkilâtı dep olar adlandıralar. Meclisniñ, dünyada Meclisniñ emiyeti aqqında ne aytar ediñiz? Ben, bilesiñiz, Qırımoğlu bir halqınıñ küreşi degen bir dokümental film yaptım, onı kitapta yazdım. Bunda da köstergen edim. Zaten dünyada qırımtatar milliy areketiniñ, Meclisimizniñ itibarı o qadar yüksek seviyede ki, yani bunı sadece qırımtatar duşmanları, rus şovenistler, müslüman halqlarını sevmegen insanlar bunı körmeyler, körseler de körmezlikten keleler. Bugün baqqanda meclisimiz işte platform oldı, Mustafa ağamız onda çıqış yaptı, bütün meclis azalarımız o yerdeti ve bütün dünyada şimdi Nariman beyin bugün basılıp alınması, qaçırılması, hırsızlanması, esir etilmesine Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Amerika Qoşma, İngiltere, Avrupa Birligi ve bütün diğer memleketler şimdi peş-peşke açıqlamalar yapa. Çehiya ve diğer yerler, pek çoq memleketler açıqlamalar yapalar. Neçün açıqlamalar yapalar? Onlar bileler ki, Qırımtatar Milliy Meclisi qırımtatarlarnıñ saylanğan, halqın saylavla vazife bergeni eñ yuqarı temsil organı ve qırımtatarlar bileler ki, tarihleri boyunca Hiç bir vaqıt terror yapmağan, şiddet yapmağan, tamamen barışıq yollarnen, demokratik yollarnen haqqını arağan ve bu oğurda pek çoq azaplar çekse de, hiç bir vaqıt bir türk halqı olaraq, bir müslüman halqı olaraq böyle bir terrorge baş urmağanın bütün dünya bileler. Biz bunı Yañı nesillerge de toqtamay añlatmaq, halqımızın bu bergen küreşin añlatmaq kerekmiz ki, ancaq bu şekilde Rusyanıñ yalanlarına ve propagandaların boşqa çıqarırmız. Men de bellesem, bu çalışmalarnen ve halqımızın haqiqaten yapqanı bu sabırlı ve aqıllı küreşinen de dünyağa özümizni pek güzel köstermege çarelerimiz ola ve bu da dünyada ve bizni bilgen insanlarda çoq yüksek derecede itibar körmemizge, ürmet körmemizge yol aça. Haqiqaten bu aqıllı yoldan, bütün bu provokatsiyalarğa rağmen, bütün bu ayın-oyunlarğa rağmen bu yoldan burulmadan, sabırnen, birliknen küreşmege devam eteceğiz, etmelimiz de. Zafer ağam, ve bilesiz, milletimizge ve bugün Rusiye apislerine tüşken milletimizge, olarnıñ qorantalarına ne ne aytmağa ister ediñiz? Bakın, tarihke baqqanda, tarihte böyle devirlerde bizim aslında baqqanda ta Altın Orda devrinden beri aslında zayıflamamızın, Qırım Hanlığı devrinde de ve daha sonraki devirde de Zayıflamamızın ve duşmannıñ bizni basıp almasınıñ eñ büyük sebepleri insanların bir-birine tüşmeleri ve duşmanğa hızmet etmeleri sebebinden olğandır. Duşman, şaytan şaytanlığın yapacaq. Şaytan hiç bir vaqıt maqsadından artqa qaldırmaz. Siz ister ki şaytannen ne qadar dost olsañız da, şaytanğa ne qadar hızmet etseñiz de, şaytanğa körmezden kelseñiz de, mutlaq şaytan bir kün sıra kelgende de siziñ başıñızğa musallat olacaq, sizni öz yoluna, öz istegi doğrultusında keregini yapmağa tırışacaqtır, yapacaqtır. Bunıñ başqa bir yolu yoq. Bunı bileyik. Onıñ içün de tarihke qaldırğanda, haqiqaten, Çelebi Cihanlar qala, Cafer Seydametler, Bekir Çobanzadeler, İsmail Gaspralılar, Şefika Gaspralılar ve mına 1944-ten Künümizge qadar milliy areketimizde o qadar çoq vatansever insanlarımız apiske kirdiler, türmelerge kettiler, sürgünlikte yaşadılar. O adamlarnıñ hepsi qahraman olaraq añılalar ve bugün biñlerce kere biz dua etemiz, bu insanlar sayesinde Qırım ğayrıdan Vatan Qırım oldı. E, bugün kelecekte de bu Qırım bizim Vatanımız olacaqsa, elbette bunıñ da Vatan olmaq qolay değil, bir bedeli olacaqtır. Men onıñ içün bu Qırımdaki bu insanlarımızğa Ta evelden bu 2014-ten beri azap körgen, türmelerge atılğan, alâ türmelerde olğan insanlarımıznen ve onıñ qorantalarınen ve onların arqasında olğan bizim qırımtatarlarnen ğurur duyam. Haqiqaten Allah onlarğa küç-quvet bersinler. Onlar tarihte şanlı qırımtatarı olaraq qalacaqlar. Onlar keleceklerde bu insanlar bizim keçmişteki qahraman insanlarımıznen bir sırada kelecek insanlarımız onlarnen Ğurur duyacaqlar, maqtanacaqlar. Amma o işğalcige boysunğan, işğalcige hızmet etken insanlarnı da kimse hatırlamaycaqlar. Kim bilir, belki ceennemin çöplüginde Stalinmen ve onlarnen beraber yaşaycaqlar. Cafer ağam, sağ oluñız. Sağ oluñız siziñ çıqışıñız içün, sağ oluñız destek sözleriñiz içün. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, men de şunı hatırlatmaq isteyim, keliñiz pervasız olmayıq, bütün bu ailelerge, Ahtemovlar ailesine qol tutayıq, bu ailelerni ziyaret eteyik, o, olarnıñ kiçik, kiçkene balaçıqları bar, bu bizim, olarnıñ evlâtları endi bizim balalar oldı, o, bu balaçıqlarnı qaldırmayıq. Nariman ağamıznıñ dört balası bar, şunıñ içün keliñiz birlik olayıq ve elinden yapqanını Aşıqıp yapayıq ve bu ailelerge elbette qol tutayıq, çünki olar bugün bizim Vatanımız içün küreşeler, olar bizler içün qaramanlar ve bizler öz toprağımız içün bizler de bir şeyler yapmalımız ve qol tutmalımız. Ve şunı tekrar hatırlamağa isteyim, sesini bildirmege isteseñiz, destegini bildirmege isteseñiz, hoş oluñız. Şeytanlarğa, mına Zafer ağamız güzel ayttı, boysunmayıp, Qorqmayıp, milletimiznen bir nabız altında olayıq ve, elbette ki, maqsadımızğa irişeyik. Men sizlernen sağlıqlaşam, yayınlarnı meslekdeşlerim devam etecek, biz ile oluñız.